Sedekah? Oh, bukan. Ngomong dekat sini. Padum goe na neujak-jak keunoe? Ana lam tiga hari. Baru ya? Ya. Jadi perasaan tu. Besar, besar, apa? Ya, nampak macam duit lebih ya. Ya. Hai, ada yang gampông ada. Ah, dalam kampung. Ni yue pat ka. Oh, bagian-bagian lagi nyoe. Oh, nyan. Nyoe beudak sabon aneuk miet, sampô aneuk miet. Oh. Si Frankie sang payah rabu, tabloe sampô keu jih. Oh, jih meunan ngon tu malam uroe raya jih. Oh, malam uroe raya bloe sampô keu jih. Uroe raya jih dah teumanoe. Oh. Sithon tiga. Ah, ka beutôi. Oh, bagian nyoe puas. Ah, mana kan? Make up, bagian lipstik aneuk miet. Di belakang. Ni lôn nak mita saka-saka, padahal ada lagi yang sana ini. Nah, cuma tak tahu tak setel eh. Kedih, kedih. Pikir kadang bagian nyoe, kadang bagian plastik mandum. Alat. Hah? Sang hana Bang Budi? Oh, keudah cik ulèe, anak dia tak tanya. Ah. Bagian belakang lah. Hana, nyoe. Situ. Siapa mita lain? Mita ulèe. Ambil susu. Ha. Oh, Bang Budi nak bloe kopi. Cok ju nyang. Aku baru keluar. Kapal api kan. Kopi kapal api. Nyang beuleue ni beudoa sam tu. Ah. Ni cok ju payang ji. Barang kaban ji ni cok ju. Yang gede aja lah. Yang gede. Yang nyoe dah. Yang nyoe Bang Budi. Ya, habéh. Habéh dah ji, habéh dah. Nyoe teuk ka padum-padum uroe tadi, meunyoe nyoe paling teuk lhèe dua uroe ka. Ka habéh. Binoe mantong, mana habéh. Bèk, nyoe, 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 nyoe mantong. Nyoe raya bacut. Susu. Susu. Coklat. Oh, coklat ke minyak tu. Kat nyoe. Oh, ya. Nyoe, paling. Cok ju sapo? Warna itu. Nyoe, nyoe hantom ku ulang. Nyoe. Tapi nyoe dong galak aku punya lagi. Nyoe tak? Warna aja hantom ku nyoe. Susu cap bendera. Nyoe. Nah, aku. Maksudnya susu coklat. Pulang Bang Budi? Kuih. Kuih, kuih. Nyang mangat-mangat lé. Nyoe apa, nyoe kuih dia na bodrian. Yang dekat-dekat. Ha? Dah. Lagi na bodrian nyoe. Nyan. Nyan biskuit nyan. Nyoe sari gandum. Ya, nyoe coklat. Sari gandum. Nyan, nyan cok. Indomie. Indomie payah neucok padum boh, kadang teuh meunoe kan. Keu kuah, keu sawo. Good time. Oh, macam-macam na makanan tu. Dah, dah, dah. Ni pun. Nyoe nyang rayeuk ju. Bèk, bèk rayeuk that. Bah, bah rayeuk geude. Bèk laju ubé ju. Ah, nah, bèk. Ah, nyoe pane na tiga hidup lé aneuk agam droeneuh ka punah. Wah. Ya Allah, ya. Pula yang mau di Indomie. Kita Indomie. Ha, ha. Memang mantap dah inoe. Hana ada pue inoe, na ada pue dah. Halo, kamoe teungoh belanja ngon Bang Budi. Nyan saka ada Bang Budi. Oh, ni Indomie. Indomie hana Bang Budi? Hana, hana. Bak luwa tadi, eh. Ya, ya, tapi hana meubuah. Tu pok mi tu. Pok mi. Yo. Nyan, sedap goreng. Dek, gula ada? Oh, mahal lah seka Bang Budi. Oh. Bang Budi keliling malam. Bang Budi dia begadang di hari ini. Shopping hari ini. Shopping. Shopping malam ni. Ya, malam ni ya shopping. Yang kuah ada Indomie. Sekarang promo super hemat, heboh. Bukan, ini Indomie. Dan produk kuah. Sudah bisa diketahui. Oh, nyan goreng Bang Budi. Nyan tu ya. Kuah di Banjar. Eh, kuah, boi. Oh, iya, berarti. Berarti itu. Oh, iya, iya. Oke, lihat dan dapatkan deh promonya. Oh, yang pas. Oh, nyan. Nyoba ngon lôn. Macam-macam na. Cocok je padu boh. Nah, nyoe mi, ni pedas ni. Mi gila, atau mi gila? Mana ada mi gila? Mi gelas. Bukan. Mi pedah gila. Oh. Oh, nyoe. Mi gila. Mi, tu pedas. Mi sedap gila, gila. Sedap terasa. Ini lagi. Yang bagus, yang bagus satunya. Lagi pegang mi. Neucok ju padum boh. Turi tu kena. Neucok ju. Nah, sedap gila tu. Sedap gila. Nah, itu saja lagi lo. Lebih cepat. Pun neucok Indomie kuah, dia bagi ladu. Ni, ni pedas ni juga ni. Cukup pedas. Dua boh. Bèk, bèk dua boh. Tiga. Neucok ju limong boh. Ha, lima boleh. Jampu-jampu ju. Ya, dua. Eh, boh. Tu habis satu. Jangan sampai tu. Dah beres. Pulang Bang Budi.